míle fáilte rúb go dtí Saol Scríbhneora. Inniu tá mar cainte Mícheál Ó Ruairc ón leitúch I géirí ó bhuachas ach tá chonaím lá clia le blianta fada. Tá prós agus filiacht go leor scríofa aige thar na blianta. I bhíl tá fáilte rúb. Gur mágad a bhíl. Mícheál ón leitúch géirí. Bhí tá cúntas be go hórtún an náit agus de óge an. Well, is counter bra farsige ta an ta sjön de väl de knock brennen on Chorcovina on la elle de Chorcovina town agus bra geld te be an de visig fasenis ag fasenis vi mas gan den gaelge vi san ver le Clushen town agus is counter ta sjön is oskul to stolum agus near farsinge vel na Chorcovina fein agus na rair kunna chéan stolum le Fishkin town an aige bhúr agus bávrennen agus na hiláin punt en klár ma da me kun aimse go hálinn agus mar sin de knick agus Glowntown agus gachford mar sin. So counter bra atá ann a stolum agus nor vi sig fasen níos vi se go húntoch. Vi an chud sírse gom agus mar sin de agus ag an amson in san an raustan poni me héin ná an do tefachnic mar a grán in nekke le balle stradbal a brennen vís hús ar heven an chnic. Agus tógur a gréige hú nuair an neargréige de himpel nó brachréiltocht. Níor tógur le gréilge. Vi gréilge var ag ma bháthar ní raibh ag maher ag céir gur a bíst gur a bhíán ag hic sé an gréil nach níor lá sé gréil go riomh stolum. Ag bhí sé ag ma bháthar níos mó naisiúd mar bhí gréilen bhí ag a háir sondig an tú mar ceanna nar a bhíon aine go mer bhí sé chailte soldani Micheál an Saol. Ach bhí sé hart timppel I bóchaí áirithe bhí átown list na chail bhuí agus slíomh glas bhí reint bhá gailge ag na seanandúí ag an amson agus bhí sé farsin golóir ach ní raibh an gailge á lát mar hanga na hátain nó mar hanga srádan nó mar hanga léithúil más mallat. Tícin agus ag an ná cheaptú go gahad a híal an nuair a tú breanú thar chlai agus fúnart náteágal. Well, is stolum an darke vi go an Saol ag an amson og go héna ví sa counter son ag an amson na bedíiste fan knockdown morach da mar a nachráder kunna veg rána ag a distí kunna e bhail na fermen or ag mar sin. Las mod sin is stolum ve chéine ag dul immerke is stolum sna chégadí na ví sa mogol or sna chégadí ach bin an táimidimig anacodín ar fadó me countersa go Americas go sasana immerke. Ní a bhéan odel an dóibh cos go héan áte le an amson is stolum. O ma hef sa hen de tre himpister velach a chus go dí an manskol mar ní raibh na manskolen ann ag an amson an chean beviradú ná tralí ná bhí cean sa dagan koma ach bhí an chonner an bóhar son idir an litrú agus an dagan ní bheith an bosan an ní bheith an taktar an át son. Bheith bosan ag dogadí tralí ke go raibh tralí níos friide an litrú ná mar a bhí an dagan. Agus corgine a púi go dí an manskol fiúháins na lú seascodí. An son hánig an versa an dansa an gauntará gúchas a bai hí masterskole agus masterskole a tiismehori agus fi siúde me goí an choláist agus mar sin de síle ní chónáin agus dil siúde wale an Afriki féin agus a farcéile viidir ag múna mu an Afrika far rein blinte. Diidir wale ag tús na seascodí agus an rodíon siúd nágur ví a tig chóna a tiismehori a vi ime ag an buinte seo viidir I gilar agus mar sin de viidir éidir sean. Vi sé follow agus vi sé war na helle agus hanisiúile handarwile agus glander makan tig agus vi sé an a bhúr mar hiig agus dhéar siomri ranga as na siomri vi ann agus bin an áitepús go an manskol sa vi ledig 66. Agus nuair a bhí tú sa meánscoil agus monscoil, ar sint fi hetsan edechas san nólim nó a bharta mar na banta gimar pelle nó gimach na héirtíl?
Well an darrod a stolam win darrod down is stolam ag an amson nur hosting mis machar dos ni ben telefíseán agéine ni hannig an telefís is stakurin artist stolam gatkurin di shaska do shaska tree agus ni raf sé ag korgin ag an amson se sin an korún tór agus vi sé ag kor hárnór agus den mar sin tiktar negen ach ni an lawer agus nu vis an ogedó an himste lawer vis ag leef lawer do chuine faster valach nu vis seach op die sé leef westerns a vekerúnach da gwine beidir a vena deganús de fedí ach vis tosna lawer mar sin leef ko hoog son agus vi an galer fan de lawer mar fan niet in den of gan lawer no vi er vier gaune genam san niet wat takter lawer son hier we rauge nach lawer joke van ballach leef agus an rudder haar loch dos an go mi kann Amerikanen ge kur barsen a moor lawer a wall da muinterige balle agus vi hannu gommer lad zoga a na lawer son kogus pe Bein ag fá na lawer húsúd no choúr go hen go trálí chanon chor lauren son koma dan chud ba ag an am blacktar agus mar de la blacktar. Agus rotus muú ag an náam go méidir go nach a hen de scríbhneoir lágkint nó rotu díach mar léhor ag an náamsin. Léhor go hilas gom láán agus crílam maden gawnig go bháin héimiis go dí an afran ag an amsan e mosbeag nun bosse stollem gletternis ach stigste was vi kopen den will digest agus an Ireland zone agus marchende egen Tomanian was maar agus hier levige no agus lawan vi vannacht was meiner stollem hannes kopen Ireland zone agus vi leef skelan a handlum ni hinnem kenskeel is bi a handlum mo sto pe oregen tams kun skeel a skrif agus chur godí an irisio agus bevrále méiscin a gló. Vís ag an amsan beidir éon blion déag. Cigim. Agus níos deanna chóta ag an nascail. Cá se gur áú mór a vín sinit? Áú a pretar fad a bhíl. Bhí se go húntaach tósa go bhés an dóláin ar an gédal síos. Agus ag an amsan bhí se éasca go mac an dolgarí nóscoil mar ní a út agus tólam cera an óracha. Bhí sé cóhéas go son. Agus ar nó ní bhaintse ann ach an irid marachar hánig an seradachas isteach a bhhacha son don ara ómáile, donna cómáile, donna ómáile. A thugusteach éis a bhín éirí seaca seacht, seradachas an óscoil agus a bhanscoil. So, bhí am cum stolán agus cúd na mílte lán comá. Os na cheantaríir gúltar fud na héan agus tína ná raibh na bech éon tactacha ar a le héad dáit agus marachas son mar bheitís bheith sé ó costachtóg agus mar sin de. So boscail súl úntacha bhí an dós agus háimse go mórlam dulgurí chathair. Mar nuair a bhís op na déagus dulm sa cheantar bhachas nachrás nach ra mór an dós a digan tú. Nuair nach mainse nacht an a rénos agus is stolam hastigum imacht gannig founder a bheith gemacht an art agus hunting mé an chaher agus an héad chaher na corpig. Agus ik céad nó dín jelle hí letig an ollscoil ag an náam mar vicléin agus céad na léchtorí hí agad a chuimlinn tú go minic carb? Yeah, well, is stolam go reint modest adina san an ranglam cúdar gudi an art céan lum héin. Agus vi reint eledíine eile chur méhan or a harna blion tám comá agus vi atmosférúnta cána gan am san. Is tol mar ríis ní raibh an brú chéna ar na miléine sa bhí is atá orin sa látá nuháin. Is tolam iníise op lína déag hí beidir an méid sin déanta gin sa bhunscoil agus le bhanscoil an am san mar le tangacha agus cumas tanga agus gramadach agus folklórach agus gacha mar sin go mar an chudéanta goin níor chur an ollscoil an méid sin brúorin agus bhí an tá deara gom sa go raibh an talamh Seán Ó Túma agus na holamh Seán Ó Túma agus Seán Ó Conghaile a gom a bhí go húntaach an duine bh hána mas talamh ná an Conghaile
nada cén fa kegur haen Sean Tumlin kom mar leachtór agus vi an vertigur aus agus vi John Montagu gwyn son sa Berla agus Sean Lucy an fille ahananta John Montagu gennneh na fili roman Solelin agus Sean Lucy gennneh fili na fili agus mar de so hahen gachrod fin ále me stola me genau kom alle sin vi an chahar tefir den át so dit mis dol si sta sa chahar agus dolk a bheith caiitis a chahar ma vi se an wa agus ag an amsin rot caha a chuid smó an am mes gailgeirí halskolle no mes bélaí no gan den dar a stolum vi an coollook down agus vi tunkermoor an coollook dorin agus stolum vi drama a le roel Sean O'Tuma agus hémisskri a drama sonnige agus vi kun dar der stoel a ris stolum an omlaan Berla a vi a laut a gunne maar na comhrá a vi go stolum va ver lorid a vor mar hang a laura a ris kosule gachrodelle ag an amson bo vion look a vi pléilechen weilge digin to lastig den chorus sin veil gal laut na lechtna agus beidir lasmod lechtna ag no buil den coolocht UCC bule héel agus marsinde ach lasmod sin a stolum sa sel na chahar agus sa sel so shielten a makleen ni ersule gen nach bierle agus an ag an amse has tú skrif daríre meis noskol. No, near hosnig Mary an áíir in éair. Vi túnkar stola me inti orm, vi sé sa coolra, near vein wintergum le inti in éair. Ag an amsan vi sé drim kun derig no dem drim kun derig vi na dine vi winter lei is stola me fágáil tí an allskole agant ag an amsan tam kaint an edi seachto do no marsin. Ach vi ag an mór heol vi mo England Meyer vi an óstan vi an woods so stolen vi saun agus vi na chéad eán an hi céan agus ku se sin a weimar am stolum a valley a valley exsola ach no ni aus tasnek skriven echer is stolum vi skoffel an sail ma heel heen agus an sail vi hagam agus tá as an downerm nach hosting me skrif dar godi go aus nís abi nís sinne maar is stolum is kanaal oerlog val scríbhneoireacht no commodore mas filiocht no is kom filiocht no pros vi geiste got ma has ni toer oog be an toelekort an tammer fad agus bein sé choí glo agus bla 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 so wil to aga nach sé ní sé gan hoe we de scríbhneoir oeren de dermission om heen maar is rode tatu gofelation tammer fad ni is dakker elu on scríbhneoireacht nur has ni toenecher is tugen sé pleasure do mar nogus is bin dugo sort nur has ni to skrif maar han tug wil dugo sort lanak raig skrif ak is stolum bin een seel nis na gaste no na bien to de scríbhneoir de haar er vin to oog da mar rod gemeintje ag pléilechen scríbhneoireacht in daríre fin scríbhneoireacht agus me sta fehedi stolum nader agus an was sam has to skrif go nach to skriven elge no dat is mé skriven merden no ke rang to dus well stolum no vi ag tos no skris rodias Berla dante den chud bavo agus deel sies reintíven sos an soed tam kaint no vi in er na fehedi in ma heel agus deel sies rein dante me agus mar de ach vi san noorle sé a cast blian an noorle sé agus is prin an dolge black der schachten a waan agus koes go die an chuppe lauer agus koes go die man could chupi lawer mar Harlian agus a forest stolum koop dinti he count of young iwwer kooi no iwwer sé county of sin ga beder agus koor ag stolum agus beder ni finnem fast han so alle bartan
irishi gael a bit of count go spell on come agus hosni sa lev the dante vi go in ti agus ja put er vai mar am stolum agus kego raus again more hole to be in the woods get in a bit on the nader kerod kelur of relay no eganation raus again now better mem in the day det brillad in vi kelur gomni kena kuche vai mar ni dolum fi wan go les on irish Fáil tú de chéad mús a filiachta fuil haure le 8-7. Cá se gur ócáid an mhór vín tunnit? Is tóla mé se agus mar bhí anna chud dáanta scríte gom sna hochttódaí agus bhí ag scríb anna chud rudí eile comá ach bhí ag pléiris an bhilíocht agus bhí mar héal achar ar fadan son bhí imethe drón a ghailena is tóla a bhhad níos mó ag an bhid sin mar héal agus cá anna chud amistig ag glob chunrád arachar go dí dóchlog ar madan agus bhí ar an mór da agus soí mar sin ar bordstúr an chlub agus go héna mar sin so bhís buinte leis an rád agus bhí an saolsú nach chahabh agus bhís tar éis aine bhácór ar reimpá scríbhneoirí Gaeilge agus charactar Gaeilge páda go mé lón agus tí mar sin a chuig bhain go mór orm agus a cheol an laurdom an ihe an chéadúr an chéad í sin so bhí mar héal agus finnis anna hena agus an fóúdar Gaeilge bhad níos fearr darlum agus tá fós ná an fóúdar bíorla bhí taithí gom im le clís ag tús an ochtódaí nuair a bhí sao. Agus na knúsí Johnnyhaid is knúsí ráthangach héad. An eistú chunata an sin nó? Well, is tóla an tá tu go fí agam san is le rein blianta nó so beidir ó gavíle sa hendig go raig na gavíle sa dé raig. Éon ó chád go mííon léh filiochttar siúl as Gaeilge. Bíon na filí ag léh an dáin sa gá hanga. Sin ag féilte filiochta agus ag ócádaí ina mian ócádaí agrathe eile. Brahan siad nó bíonn sé mar gúlgus ortha nó orm héin ar a bhím sé mar chuileán dat san nó rudaí aistrú go béarla sé sin gaithigh tú go bhfuil daoine sa cóúd arán sa lucht fiachna sa lucht éisteachta nach fuil an Gaeilge có agus go gaithigh an fille rud óháin scar a dhéanamh sé sin an dána léh Gaeilge agus a bhíúin san chattá sa dáin nó cinál a cimrid an dána thuair nó legan Gaeilge an dána scríomh agus sin an fagad fas níos mar bhí ceapas ná a bhéon dar an éacra bhí géirigh an dárad a aistrú ar an duist agus tú ann agus an rud aistrú bio so Éon rud a daistigh me as Gaeilge go béarla ní dána per se as béarla ní lánach aistrúcháin don chud is mó is aistrúcháin literatá ann agus is rud mór an isise stom an taistrúcháin go béarla agus go teanga eile chumá go béarla go príomh sola meid daoine agus tá daoine ann agus ní haníon legan go béarla do gananta Gaeilge atá géirigh seasamh mar gáanta únta féin agus tá daoine anna der well má ahar aistríonn filimúr le rá béarla dáin Gaeilge go béarla is dá eile ar fad an sanna agus tám sé éon tím le sin chud bhá mé caiig me bhá. Ach an sin nuair a bhí tú ag aistriú do go dáanta go béarla an mín cathhhartal ag aistriú píosaí róg? Well, is tóla bhfuin íireacht éigen go mbeadh dámh éigen lo sé sin ná bedíist prósúil sin an méidir mé sé sin déanam gach íireacht go medíist fillete chuma agus is féidir go bhéitríist de bheith as béarla ó a héfsa de ach fós héin braham ná dáanta únta féin iad dáanta béarla iad ar bhela pé ní lúntaach aistrúcháin ní cheolthan a raig go dtí irish agrathóir irish béarla iad mar gáanta mar ní bheidís má ggóthain dar lum ach an rud atá gceiste gom ná
tá sé rudi tá fili denimiis gogurdís no gunn si curre de filmúle ra igen béle an dána eistú go gailge a go béle agus an dá gailge eistú go béle agus san fuil sin siad leabhar dá béle leis na heistúáin leis na filimúle rá san punta agus an ceapan péin nach bhfuil sin ceartach an nuad mar is dáanta únta féin a dáanta sin agus I mín siad gomininic ón bhundáin an bhundáin gailge ach nílann sonnach má húram. Na spéisiad tain dáanta scríbhneoir nó dáanta béle scríbhneoir. Tá dáanta béle scríte gom agus is rud eile ar fada é sin mar is dóm go dagan an rud cúm go dagan na línta cúm línta béle nó an téma nó an gomín siad buna ar rud éigen atá buintach go hélas com lán leis an tanga béle sin le taithí síl atá gom lán béarlach ar bhealach agus denim na dáanta sin agus tá chu amach leabhar filíochta as béarla ag tús tro a bliana hin inis dóla agus na dáanta sin scríosí siúd as béarla ní a bhéon gail na nécha buinteló ach tá dáanta a scríom as gailge ar dúis ní bhíon éon buinte gom leis an tanga béarla ní bhíon éon túncar néchar ag an méarla ar a siúd is tí go me ceann ar éás. Bín tú pléile go leor John difriúla gearcailte filiacht úscéalta. Nar hagan smaoinead an mínsad gur gearcailte an nó dáin nó úscéal. Is tólam well déirigh chumé mar seo é tólam bhrálam bheith gofal le John Roháin agus gan a bheith dul bhína seán bhéile ach éiríimse chur a tháineach agus éiríimse mí hunna má bhím sin ag léanúmar le ceanháin. Déirigh man méidú faoin bhilíocht. Ní fille ceart per se mé sé sin sa sean tradiisiún. Ní is go bhfuil éine in éile ceart a hiile digan tú. Éine scrín sa téir versiíocht. A gúmráris na fili bhí ag scríomh leistigh just na tónach an tonéad agus an bhaléad agus mar sin de agus na dáanta go léir tá scríte leistigh de cheornacha na rúíocht ar nó sa táimsear dáanta buna ar na líana siolí sa lína agus mar sin de na bard aber fadó na héire agus mar sin de sa dáanta scríidir siúd agus a dáanta molt agus mar sin de bhí an bhadrocht tóiste agus bhí ar a gumas gach versaí bheith tóiste ach ní féidir lumsa ní dólam go bhéitinse lehéirí dhéanamh agus gomininic nuair a scríimse dáin is cinál rud a hálííonna go tapigé agus san bhíon an dul neis agus slachta chur ar an rud agus é chur a bheasa chur agus chur leis nó buinte agus mar sin de ach chun lán macánta ní chiimse mé hen mar ní bhíon smachta gom ar bheán na filíochta ach braham leis an brós go mííon sé sin mar scrín tú lehanach prós tá tú braham go mín si ganasar digan tú go mín smachta gom ar an brós rud ná bíana gom ar an filíocht. Ach bhfuil chur chuige difriúlan ó híomh próiste a má tá síú leabprós go riine fásta nó go ólamóí. Well tá mar is tólam na fálamóí fásta tólam an rud san na hánigisteach beidir cool bliana hin inis. Bhís héin an buinte léis a bhí le cór agus mar sin de nuair a bhís ar bhórd cór agus mar sin de rud anna bha é sin agus scrís anna chud dus na leabhar sin mé héin sé sin leabhar dus na fálamóí fásta agus is canál genresí sin mar dearrá níl tú dírig de danam chur síos ar an lehanach do ginn tú scríomh leabhar don fálamór fásta ach bíon anna chud eisiolalas Paint tú anna chud eisiolalas is críanam sa gur hanig reintíine cúm agus dúirt ví an le héide de chláiste saoigh dína fásta tá gist gomanis hús sé dír chunna agus mar sin de agus an leabhar de leabhar son á úsáid ar an gús agus hanse go mórlam agus mar sin de
Rud nach point to go minnig massam ó beidir mar screen to rod atá mas rod literature no rod traum no rod daríre no per gléfa an rodelle chakas beidir an rod tá bunte lei sean riara. agus mí skrif cho lá gon ri Kulle lá stream survegen agus kulle lá man mím se skrif bím se brach or degen sta lá notí. Agus is stolum stream se dachrod agus scream se alten koma agus rodi in tagan temorum agus bí orm dol agus beidir alte skrif a go glóna tegen. bhfuil am fiile an lá go mínú scríb nó an áín seo lá go lá. Áín seo lá go lá, agus bhí sé riomh mar sin. Déan ní léon tóran ama i gceist is tólam. sé sin déan bheith gobar madan dé downing nó ihe dé downing nó madan dé lúin nó ihe dé lúin. sé sin bhís a gcónaí mar sin. Tá seach lá a tatan agus déan beidir únta má bhíon túnscna bhéid éigen na bachána gom idir lába gom. Agus má bhíon orm rud éigen na críochnú i go hé dam, well an son denim se go rialtéis sin bhím sé scríomh beidir ar madan go dtí héan agus dul amach le héag cafe an son agus tatan eisiú na dógarí a cúig nó ag mar sin. Ach déan lána cahabh láile a thugann sé agus mar sin de. Is tólam leis an scríbhneoir a bhíl is bíort é dhéanamh bíon dúlgus sort leistigh dí tain tá rodéigna stigilnut a deir leat caiig tú rodéigna scríomh, caiig tú rodéigna scríomh. Léon dul asabut. Ach nar bhíonn tú aber sire, mar hen tú sire nó aspáile go sa taistil an mín tú scríb a hentí mar sin chumá? Bím. Well, a rís began lá nótaí a gom agus beg mé ag déanamh obaréigen hiúnscna beagéigen atáistigh gar scéal beidir go méid mé írig beidir tachtar bailach eile chun éránú ag scríomh beidir an tús nó an chuid eile denú más dána atá gceist bhfuil beg mé déanamh tógan an dáin lom agus beidir go nnéannig mé forbartéir an dáin nó beidir nach nnéannig mé feicear fad caiicíise a mainse ar sire. Agus má bhíonn tú ná fiile san ghilteach nó nach lia nó díri cin teile. An measta mín tuncar ag an ná sin a dtí scríbhneoireachta a dtí smaointe. Well, is stolam bíon go puinte stolam aber nuair a héim síos go dtíon de trúg aber tugann sosta go ná sa bhéidir nach bím se buinteach le sé sin rubricí in na scríbhneoireachta. sé sin is siad na rubricí sin an rud is measar fad. sé sin go mín tú gafal le rifoiste ragart agus mar sin de agus ag déag siúd agus ile a hasam ligan tú ar an bhíomra. So bíon tunnachar ag mar cheanta dúchas arm ar nó mar sin ná bhfuil mo chuoine cín go léir agus ná tar tógach agus ar tógach mé go héanam mar sin. Ach má héim go London ní scríbh mé fé London den chuid is mó, nó go Paris nó go Nuára. Ní duine mé a híonn síos agus a scrían dáin ó cádúil nó dáin buna ar áitéigen na rás san Eiffel Tower nó áitéigen mar sin is tólam gléim se dáanta cartaí pristen a dáanta sin. Agus ní bhíon an méid sin measa go mara dín eile scríníd. Tá sam mín dúptéile cearn na scríbhneoireachta agus ag sprágo daoine óga agus mar sin de. An féidir scríbhneoir dogann ar bith nas tú? Well, is stolam ní féidir caparrása dhéanamh dasal is stolam an seanachil son ní féidir is stolam tá daoine árán ar bhailó bheith in scríbhneoirí ach tá bíon feibanna anna gcónaí mar is an tálaíocht. Tá daoine ann agus is cuineann bheith ag ceall an scríbhneoir na blianta fada hin in áit fiile agus tháinig fear isteach ann a raibh cúpla leabhar scríoiteige ag an amsan tá sé immer chinna fíoran le fadan farbach
But it was tamil kainter better chuka tahad bino hin nakmornish chuka cool bino hin better. Agus vi se tres laur skrif vi better laur firula better no laur fin gna hel no laur nar fiction vi unta. Agus lietuk sé hiskent konnes gebet for laur skrif gan ebe firnuk. Sé sin gan dolle stake limisterne saulierte agus an skeler faden og laur fader ebe stig limisterne saulierte gan me sé firnuk sé sin me irne aan agus man wil sé fir sé sin ni hen wa saun agus mar de so had in mar sin aan nach numlaan is stolum ta hen ta saulierte ga hene tá gachéine abelton tabliach sin a láf shaol ach tá dine níos fearr na dinile an son níl sa tabliach an ach cuidan rod an dara chuid stolen ná an take a bhíon ag an scríbhneoir ar an rod a bhíon idir lábh gen uiche agus an trí rod an son an skill an technique scríbhneoireacht agus an commas scríbhneoireacht agus an commas tanga agus mar sin de a kunnen rode kur ag rike gart agus is nilaunach ag der hier haul nielse skrinoracht a chéad an kursole an sjonéirecht no enne mar sin. An jongen togeljoor eskrief ab de mag gobre jaarskeel naar oerskeel. Kim méid dracht do a chadon on hédracht go dien dracht feitje. Dennem an fridariere. An noose tagum se den kude smó naam Scríman rod agus fagam maune agus tagam har mesh an son agus le marishe agus dennum hen ata sin kilse sin rawa kaig me sin aharu kaig me rodi wintas no rodi kuristakon urenta kun mistakas nid drono se sin rodi kuristakon but den me sin koma ak an son fagam maune rishe agus tagam har mesh rish kwike you want rodi takur a glogon hanna fein founder an agus tá sé gom de cuiideá ide eskriberíis mar a ríis seans go bhfuil láb nó ná bhfuil se dro ada nó ro op mar sin de. So bín se deachú go leorad ligan le úscéil ligan leis an leagan dearnach mar de ligan dó an gló. A bíon stolam bíon, but ag printá a caiictó i gannmh agus fáil réig leis an rod agus ag chuisteach agus a ríis cosú leis an dáin, well ní cosú leis an dáin brega sin ach cosúla gachrod is stolam caiictú a ráhfuil cosú leis an sér clice a hógan falla agus má tá sé cinnte go cheasig an falla cai sé an falla agant in í agus tal raig agus falla eile a hógan tigan tú. So an man géine sin scríbhneoireacht agus ag deir hir hawl ní lenach céir agus scríbhneoireacht na Gaeilge stolam an téann do bháin ná ní bhíonn tú cinnte riamh cé dó bhfuil tú scríobh. Just sin rud. Ach nach sin fear nach ein tango ní nach bhfuil léthirí bhád níos lú aganine? Well, tá ceartta go an san comá agus stolam go háirithe má scríonn tú rud más mar literature agus má can tú dú leis mar dhéanaan forbhór na scríbhneoirí Gaeilge scríonn siad úrscéalta well ní déan trom cúiseach úrscéalta literature sé sin gur níl an éadrom tá trom golóir so chorasnach idir éadrom agus trom sé sin ach céna ní gagan ís traum ach ní scéalta nó ní leabdan dus na fálamóí fás nó de dhégóirí nó de pátí scoil iad is leabhar iad do bhíne a léon leabhar mar sin. Agus úntaríonn sé onléigh éine an leabhsa sé sin an bhfuil sé ró jacker nó ró traum nó ró casta nó an plota ann nó an tématá ann agus mar sin de. Agus sin áil búrtha do únta
digan tú. Bim se búr fwy sin, agus derm lym hen, well, ja. On lein tú doch het jouw heen? Aber jouw schrift tú tike tike benochen? Ní lein de gná. Beidir go leihin garscéil de scríos. Agus gemeinte agrálum hen, well eirig leis, nogus marsin de. Ag dal rasúí just gan nóméid be goháin fin rud son féig scríomh den léthór. An rud ag ná chun de bhísneach go cymad, caig tú fisa bheith go bhfuil duine éigen dod léamh digan tú. Go bhfuil duine éigen tar é sé léamh agus gur hahan nó nar hain sé leis nó lo. So fagan sé sin an aibetáin is ná na hart go bhéit fá rudí a chur an go léadístiad sé sin na hirisí ní hawn ach gachceanna ní hawn ach gachceanna is agus com alle sin na léir wasanna an a gáin. Ceir tú gabhar fi láthir? Tá mé gabhar fi láthir a rein túns gona bhí bhíl a bhfuil sis me ceantar féin. Ceanna bhána chun is tólam gréad fárá gur túns gona din seanachas nó túns na béaldí se tá ann. Se sin na rudí sa ceantar tá tácht dosa ag an ísina bhfuil manis sé sin. Tá sé sin reinte tólam I drín ó ceir a chuid se sin an ceantar féin go fisiciúil. Net na loganim na chun ceantar agus an bhríú an béaldíris nó an mitasolaíocht a bhain lo. An son ó cháirí hála sa ceantar, sé sin lungbris agus orí mar sin ó páide béile go má. Agus an son charactéir a bhí ann, agus chúla mé charactéir chúla mé fuga, nó mo chás gur ahanagum cuidecha, agus méid fásta níos, agus gur ag siad a lorgan iníig sé sin dag siad rion éigen ormsa agus an cheantar sé sin rudí dhéanaidir nó pásan tuchtaí a bhíocha nó gaisce dhéanaidir nó rud éigen mar sin go mo chóir darlamsa iad a chéamh nó agus sam sé tá sradánta beidir le chéad mas mairin le an méid sin a bhaint amach agur le chéile go manis godíach chun an ceantar san a chéamh nó an béaldíris san mitasolaíocht an din seanachas na háte agus mar sin de mar a rís an aibat agam san is gan is na bhfuilm se má héim se síoscinn de trúch agus téim se go minic agus má chum ceiste gine éigen faoine le héidir rod nó le héidir gine ní bheith an fragre ag an duine se. Mar an drám a bheith an tólas sanna chu tá go léir mar líana fiorne sé sin beidir ólas éigen faoi rud éigen na hálas i cheantar nó ólas éigen faoi gine éigen a bhí ann ach nach bhfuil ann na hiile nó actra hála nó talúnt éigen nó charactar éigen na tá marmh ní léon ólas acu agus bíon ormsa rálam héhfuil mission is tá mis ag dulaisteach san áit inis a Micheál go gaith mé rudí mar sinne a chur chun súin, you know? Ach amach fúnat chuir an na cúnaíán nó in é lechliad á cúnaíine. Is tólam nóair a smíní mar sinne bhí híl smíní mar ó sí. Nóair a cúg go tíar an óg agus nóair a dil sé agus tuigeann tú héin cad a hálan san. Bheith fádach sin innig na féine, you know? Mar bhíráte is tólam gur ganúirt Martin de Rán mar an man géanaar an chúise ar neiscúil an áin. Bhrá sé man géana. Bheith ahanana gom ar gine, bud ní bheith ahanana ag na dtíine ormsa tuigeann tú. Agus na dtíine an drám ógatána is ní bheith túrma chu chéimiise nó an saoil a bhí ann. Tálíonn parlí ségan is tar an nuair imíonn tú óháit sin nuair hen tú ar neis i gcís áirithe go dtí náit céine. Dá reint se neis is go Conamara bhaint go brá chun cónaí ann, mar ní bheith déit an tosnú as san nó agus
ahna chur ar náit agus mar sin de. An aibetá gomsa le me cheantar hénig tá an naisian chun cónaí ann na bech éon ahna go mar réine I gceart, you know? Well ní dros muoinú a fan teachú chun mara nó go gcuil cinnte agus tá mé cinnte go nach fáitirú. Well sin fear tá ceap a got agus beidir go meic stádas a bhhad níos fearr go mar náit mar sin mar bhainte tasnóirí as an nó, you know, but is stálam an dáród denim sin dáród. Agus beidir go macht tú ógarís freisin go an óige eis mar de seúnings na. Yeah, sin beidir sin áur gear scéal a bhí híl ach nadar an áur Saol an duine é. A tí mo go chusí scríbhneoirt ar fad mar de cén ná cahaimse tá. Well, is stálam me héal níl sa scríbhneoirt níl sa scríbhneoirt is stálam ach rís rud dhéanam tú agus fágan tú a dhéige ach las mu sin ní éon bhainte an scríbhneoirt am héal percentage sin nuair a héim amach go dtí club chunran nuair a héim amach go dtí tictána nuair a héim amach le lucht in a kaintfi cuasí sport agus is bralam cuasí sport is bralam an felgweilach agus is bralam an amáíocht well an felgweilach níos móvéidir agus an soccer agus Man United agus mar sin de agus behéan leile mar sin tá simagam staréis ar fad agus dá me fáig bra go hilas gom lá an scríbhneoireacht raid fá glán as a bheabhar a cara glán as a bheabhar ar fad. Well, is dóhí gohfuil in ceartad nó dá nach dír go léir rudháin ar fad go had a híl go móhad sta beidir cho sciúpi céna. Bhí híl tam háhuicha te a bheith páirteach sa gláir seo siad scríbhneoireá. Beidir le críoch nó beidir go léad písadbeg próstún nó písadbeg filiachta de rá héim. Well, miste nach má léim gáceann an dábeag bháin agus Cinnte. Léigh mé an dábeag sa mar is stálam an chéad an scríos ní raibh tosnaigh scríobh gceart agus bhís ar a bartach le maithir méidir up tá 3 mílúnasa ag pléiles an móin stálam ag an am agus an pranhóna nuair bhí mar tí an áte agant hit ceol an úsáran agus ná tá portach sta fao chlasa clíomh cnuc brennen ach an tanan mar cnuc brennen a slíomh daike agus blianan í dhéag sinna mar sin mar seo hánig an dáin chum agus scríos sé san éan autobáin agus tá sé mar sin hen agus is anna bhálíonn sé sin mar vín tú chéile có celig na bhódas tedalda amach an bhíl trán hóna bháin is na fór bhú a gnucurt gom hénas maithir hit ceod dríochta go toban an úsáran ó chlasa chlíomh daike mar cho chelig na bhód móna ó thusach ama go deir an tíl. Tríd I cheod a chonach an cnucare ag úmpóin a chrumlach na fód in a grum hasamh ag bagartarin mar ód cogig fód ar máis ag bagartarin mar gríthe duva mar haifsí chrumma gur chasamar is go rihamar as an áit. En is léigh mé pís as scéal an chríoch an lehanach dearnach de scéal dar tedaldó an tasacháin agus rud mór a bheith asacháin nar bhí sig fása níos sé sin nuair a bhíon duine ag cahaban ús a gcuine eile go binibh agus é chur ina légur gur siúd agus ile. Níor láir éana gcuin. Pádraige lasa níor a bhena gaige ar sa glanmhartha agus é nach mór ag scradíl faoin amsal in ar ferige. Ní hiigim catá geiste gut ar sa builig. Ní hiigim tú. Nar chúil tú riomh faoi a héin agus snelí ag leanna. Níor chúla tada ar sa builig. Chumig mé héin le mar gá húlé ag dul isteach in tach agus ag tacht amach as a ríist rih ghiúil chun galún. Ní acha tú
sa patológ. Ní chrytne sa Bahrain. Bhí an taim imhelé. Har sé húlí agus chra sé cheann in sé manga beag gár a ríis. Nig mé wis. Agus a fear chéile féin mu glumpa na mara ag íri graim bíg le nithe a haláhad dí féin is da mert iníon. War sé go malísio. Da mert iníon a dúirt mé. Más iad a mert iníon iad. Ma higann sib mé. Higann mar gama. War mar. Nar bhúran bastúne sa patológ. Bhí sa gomsa nach raibh maithas a be ríbán sa bhuilig. Ó brawl sún críochna sa Bahrain chúla éana riomh le héad. Ó ná sa Glandara. Chris sé cheann agus scat sé mach ag gára. Ridde mar ní ba ghuireadá. Bhí mar cíacrach can na hile ólas se áluig. Taobh hir dín hí an cólúdar ag gairí tornach. Banach dé le hanamach na marv, dúirt den éigen. Amen. Dragar den éigen eile. Mícheál Ó Ruairc, gur míle maithad as Berlin Saol Scríbhneora. Gur míle maithad sa héana bhíhíl.